Sebanyak 275 peserta didik tingkat sekolah dasar wan sekolah menengah pertama di Kecamatan Banjarmasin Tengah menerima bantuan Gerakan Nasional Orang Tua Asuh. GNOTA Banjarmasin telah menjadikan SDN Teluk Dalam 1 sebagai sekolah sasaran dalam penerima bantuan untuk siswa nang kurang mampu. Sebanyak 275 peserta didik tingkat sekolah dasar wan sekolah menengah pertama di Kecamatan Banjarmasin Tengah menerima bantuan Gerakan Nasional Orang Tua Asuh. Penerima bantuan GNOTA ini merupakan siswa dengan latar belakang kurang mampu wan belum masuk dalam penerima bantuan dari sumber lainnya. Sebelum menyalurkan bantuannya, GNOTA terlebih dahulu melakukan seleksi melalui data nang didapat dari sekolah nang terpilih mendapatkan bantuan penyaluran dana tersebut. Kepala SDN Teluk Dalam 1 Banjarmasin Retno Lestari, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 6 September 2019, mengucapkan terima kasihnya karena GNOTA Banjarmasin telah menjadikan SDN Teluk Dalam 1 sebagai sekolah sasaran dalam penerima bantuan untuk siswa nang kurang mampu. Menurut Retno Lestari, SDN Teluk Dalam 1 merupakan salah satu sekolah nang hampir 70% siswanya kurang mampu. Dikarenakan latar belakang kuitan siswa rata-rata ada nang bekerja sebagai buruh tukang, bahkan ada nang kada memiliki penghasilan tetap saban harinya. Bahkan SDN Teluk Dalam 1, ujar Retno Lestari, merupakan sekolah terbesar kedua di Banjarmasin sebagai penerima program Indonesia Pintar. Retno Lestari pun menegaskan bila penerima bantuan sebanyak 25 siswa ini adalah merupakan hasil seleksi bahwa siswa tersebut benar-benar belum pernah menerima bantuan dari sumber lainnya. Oh ya, alhamdulillah kami sangat bersyukur dan berterima kasih kepada GNOTA Kota Banjarmasin karena SDN Teluk Dalam 1 menjadi salah satu sekolah sasaran yang siswa tidak mampunya mendapatkan bantuan GNOTA. Karena memang sekolah kita ini hampir 70% itu siswa tidak mampu sebetulnya. Dan memang sebagian siswa kita juga ada yang sudah mendapatkan bantuan PIP. Nah, untuk penerimaan bantuan GNOTA ini kami seleksi lagi siswa-siswa yang belum mendapatkan bantuan lain, kan. Nah, jadi artinya pemerataan, karena memang walaupun banyak penerima PIP tapi masih belum mengcover semua siswa yang tidak mampu. Jadi akhirnya kami seleksi mendapatkan bantuan ini adalah siswa-siswa yang tidak mendapatkan bantuan dalam bentuk lainnya oleh pemerintah. Sementara itu, Kepala SMP Negeri 10 Banjarmasin Ardiansyah memadahakan, peserta didiknya nang terdaftar wan menerima bantuan dari GNOTA ada sebanyak 15 urang. Ardiansyah menyatakan, bila SMPN 10 Banjarmasin merupakan salah satu sekolah dengan siswa hampir 50% adalah kurang mampu, sehingga sangat berharap adanya perhatian pemerintah terhadap penyaluran bantuan ini akan terus digalakkan bagi warga Banjarmasin nang benar-benar membutuhkan atau kurang mampu, khususnya bagi kakanakan nang sedang menempuh pendidikan ke jenjang berikutnya. Negeri 10, Pak. Ada berapa siswa yang Berapa yang menerima bantuan nih, Pak? Yang menerima bantuan GNOTA ini ada 15 orang. Sebelumnya tidak ada mendapat bantuan dari yang lain. Harapannya terhadap pemerintah, terhadap donatur yang memberikan bantuan ini, artinya tuh ke depannya bisa lebih banyak lagi memberikan bantuannya. Karena di sekolah kami ini termasuk banyak siswa orang tuanya yang tidak mampu. Penyaluran bantuan ini merupakan bentuk kerja sama GNOTA Banjarmasin yang diketuai oleh Ketua TPPKK Banjarmasin Siti Wasilah dengan donatur wan BUMD di Banjarmasin.